Eyo ne disanka bua kupetangana kabidi lelu bua tuetu kutendela Nzambi mu muakulu wetu mutuakamana kupunga ne Nzambi wetu. Tudifilayi ne misuke ne mioyo yetu miaba yonso ne nuikalangana balombodibue kudi Nyuma Muimpe wa Nzambi. Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu. Ngase nditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu bonso miaba inu nuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukelenge wetu. Amen. Diani ndi mwambi Kapumbu Mutamba, mwambi wa mishonyi yakadi babikila PSM itu tubikila Eglise Presbyterienne anyi Eglise Protestante Presbyterienne. Kalana buloba bua Canada mwakantuma Nzambi bu muena mishonyi anyi bu missionnaire. Nunku ne disanka bua tuetu kupetangana lelu kabidi bua tuetu kutendela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba mu matengu a maloba onso anayi miaba inu nuikalangana ndimene nudi balombodi balombodibue kudi nyuma muimpe wa Nzambi. Nunku malu atudi nawu adi anu a ditunga dietu dia Congo bua kushiya masalayi etu munda mua tshianza tshia Nzambi, kushiya mulombodi wa ditunga ne aba bonso badi bikala babedi mu mpitadi pakuma tshikondo tulomba Nzambi. Nunku bamana kuamba nunku tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi wetu ne Mukelenge wetu, tudi tukusakidila diba edi bualu bua udi utupesha tshikondo tshimpe tshia tuetu kukutendelela mu muakulu wetu wa Tshiluba udi utusangisha bonso betu mu Kasai. Nunku bua bualu ebu nyuma webe atulombole, akangule mitshima ya bonso badi bumvua diyi diebe mu tshikondo etshi. Ne bionso bidi bikala anu ku nord, sud ne est ne ouest. Bualu bua nyuma udi umue udi utulombola konso kututu konso kututuikalangana. Nunku atabaje mesu etu, akangule mitshima ya bantu bebe, tubale diyi diebe ne tudiumvue kabidi dikuata muaba munda mua mitshima yetu. Mu dina dia Kristo tulombe nunku, amen. Nunku netubale nakusungula diyi edi mu bulongolodi bua Ekelezia calendrier liturgique muvua mikanda ya bungi kadi nakuangata anu umue eu pa nakumona bua ne bidi bifuanana bua malu atudi nawu mu tshikondo etshi mu mukanda wa Exode chapitre 33 mvese 12 too ne ku 16 tutubala mu dina dia Kristo. Mose wakambila Yehowa ne, Mona, wewe udi ungambila ne, Uye ne bantu aba, ne wewe kuena muanze kumanyisha muntu udi musue kutu, udi musue kuntuma nanyi. Kadi wewe wakamba ne, Ndi mumanye dina diebe, ne wewe wakusangana luse ku mesu kuanyi. Katataka bingikala ne luse ku mesu kuebe, undeje bienzedi biebe bua meme kukumanya wewe ne bua kusangana luse ku mesu kuebe. Uvuluke ne tshisamba etshi tshidi bantu bebe. Yehowa wakamba ne, Mpala wanyi naye nebe, ne meme nenku nenkupe dikisha. Mose wakamba ne, Bikala mpala webe kayi uya nanyi, kutumushi kunoko. Nemmanye ne nakusangana luse ku mesu kuebe, ne meme ne meme ne bantu bebe kudi kunyi? Kabuena nunku ne. Wewe uyaya netu, ne tuetu, meme ne bantu bebe, netuikale bu bantu badi bapanduluka kudi bisamba bionso bia bantu badi panshi pa buloba anyi? Yehowa wakamba Mose ne, Nengenze bualu ebu bu muwakuamba, bualu bua wewe wakasangana luse ku mesu kuanyi, meme ndi mumanye dina diebe. Mose wakamba ne, Ndi nkusengelela ne, Undeje butumbi buebe. Ndi mumanye dina diebe. Tupingane mu mvese wa 14 to 15 udi wamba ne, Yehowa wakamba ne, Mpala wanyi naye nebe, ne meme ne ne meme nenkupe dikisha. Mpala wanyi naye nebe. Mose wakamba ne, Bikala mpala webe kayi uya nanyi, kutungushi kunoko. Yehowa wakamba ne, Mpala wanyi naye nebe. Edi ndi dia Kilisto, endi dia Nzambi. Nunku le message de ce jour se trouve dans l'Exode chapitre 33 verset 12 à 17. Je vais lire seulement versets 14 et 15. L'Éternel répondit, je marcherai moi-même avec toi et je te donnerai du repos. Moïse lui dit, si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. Je marcherai avec toi. C'est la parole du Seigneur. Yehowa wakamba ne mpala wanyi naye nebe. Nunku bana ba Nzambi, kumpala kua kumvua diyi dia Nzambi, nakuamba ne tumvua musambu, musambu wa bena Kele ni disalayi dia Yesu, kolal munene wa mishonyi yetu ya presbyterien ngwakimba musambu eu. Nunku mu tshikondo etshi bantu bonso tufile mitshima yetu kudi Nzambi bua ne tuikale pabuipi bua kuakidila diyi dia Nzambi. Tuyaya mukumpala tuli masala ya Kristo, tuyayi mu njila udi mule, kadi tukebe mpala wa Nzambi bua mu njila mutudi tuye. Satana udi muimanyina bantu bandi mu miaba yonso, nansha mu ditunga dietu, mu malu onso atudi basue kuenza, Satana udi pabuipi. Kadi tukebe mpala wa Nzambi. Katubinganyi kunyima tuyayi kumpala, bualu bua mpala wa Nzambi udi netu mu malu onso atudi tuenza, malu etu a Kongo nansha mukalenge wetu, mpala wa Nzambi udi netu. Eyo, bana ba Nzambi, tuakumvua musambu diamba ne tudi ndi disalayi dia Yesu wewe ne meme netutshimune mvita mu mishindu kayi yonso. Nakadi mbalula mikanda mu bulongolodi bua ekeleziya ne calendrier liturgique muakadi mikanda ya bungi, kadi nyuma wa Nzambi wakutamba kundombola bua meme ngebanyangana nenu diyi didi mu mukanda wa Exode chapitre 33 verse 12 to ne kudi 16. Nunku tshishimbidi anyi diyi dietu dinene didi muntu yonso ne bua kukuata ndia se, mpala wa Nzambi udi netu. Mutudi mua kuamba mu Mfalansa ne, la présence de Dieu est avec son peuple. Mpala wa Nzambi udi ne bantu bandi anyi mpala wa Nzambi udi netu. Tudi bamanye bimpe bua ne bantu badi batshina Nzambi mu malu abu onso padibu benza badi bakeba anu mpala wa Nzambi. Bua Nzambi abalombole mu malu onso adibu benza. Tshilejilu tshimpe tshidi bantu bonso bamane kumanya, kadi patudi anu tuakula bualu bua mpala wa Nzambi, nunku bualu budi butuluila anu mu meji buakenza Mukalenge wetu. Mbobu bundi mmona mfuanyikija ne Mose panakuamba ne ndi mbuangata lelu, bualu bua nakumona mu mukanda eu Mose udi ukeba mpala wa Nzambi bua Nzambi abalombole. Patuakumona kanuena numona bua ne nansha munkatshi muetu mua Kongo malu onso adi amueneka matuku aa katshia mukalenge wetu wangata nkuasa mvita idiku ya bungi badi bamuluisha eku ne eku nunku bimueneka bua ne mpala wa Nzambi udi amu netu anyi mpala wa Nzambi udi umulombola. Etshi ntshiakadi milombu ya Mose. Nunku ke bualu kayi nakuamba ne, mbimpe nganji kufuanyikija bualu ebu diba didi Mukalenge wetu wangata bukalenge wakumona mu mutshima wandi ne, bikala mpala wa Nzambi kayi netu, katuena mua kutshimuna mvita eyi. Ndi mfuanyikija meyi akambayi ngowu adi kabidi Mose mu mukanda emu udi wamba ne, mu mvese 14 udi wamba ne, mvese dikumi mu 14 Yehowa udi wamba ne, Yehowa wakamba ne, mpala wanyi naye nebe ne meme nenku nenkupe dikisha. Mose udi wambila Nzambi ne, Mose wakamba ne, bikala mpala webe kayi uya nanyi kutumushi kunoko nansha. Tumona mukalenge wetu wa ditunga umona bua ne tutubanga luendu mpindieu lupialupia luendu lule, udi wambila Nzambi ne, bikala mpala webe kayi netu katuena mua kukokesha bualu. Dienza wewe wikale mukalenge mene wa ditunga utulombola, mpala webe ikale netu. Meyi a nakumona Mose. Nunku nakusukamba bua kakuena muntu, bantu badi ne ditshina dia Nzambi, bantu badi bavuluka Nzambi mu malu abo onso, kumpala kua kuenza bualu badi bakeba mpala wa Nzambi ikale munkatshi muabu. La présence de Dieu au milieu de son peuple. Mpala wa Nzambi munkatshi mua bantu bandi. Bu munakuamba bua ne Mose udi ulomba Nzambi padi aba nunku Mose ulomba ulomba Nzambi bua alombole bena Isalele mu luendu luabo mu buloba bulaya. Mose wakamanya ne njila udi mule bulelela, njila wa tshikoso wakadiku, wakadi mua kupitshila matuku makese bobo babuela mu Kanana. Kadi mu njila amu muakadi kuikala masalayi bena Peleshete bakadiku batu tubikila le Philistin, bena Amola bakadimu. Nunku bionso abi Nzambi wakamona ne bapete lutatu lua bungi lua babaluishi, kadi mbimpe bayemene nansha mu njila wa tshipela. Meme nembadishe, meme nembanuishe. Sunu wakamona Nzambi wakubadisha mana mu diulu kabamanyi kudi afumina. Nzambi wakubanuisha mayi a mu dibue kabi bamanye kudi alu bua kubaleja anu bukole buandi. Biwikala kuyi uya netu kutumbushi kunoko. Mose udi dijinga ne mpala wa Nzambi mu malu onso adi wenza. Mu kuangata kua mapangadika wakatekemena ne mpala wa Nzambi ikala. Mose kakasua kabidi bua ne muanjelu abalombole nansha, wakasua mu yeye Nzambi nkayende. Mpala wa Nzambi biwikala kuyi uya netu kutumushi kunoko mukalenge wetu. Nzambi wakumva kulomba kua Mose, wakamba ne meme nenkulombole. Mpala wa Nzambi udi netu. Nzambi umuepe wakadi ulombola bena Isalele pakumbukabu mu Ejipitu mene bulelela bakufika mu tshipela muaba kampanda. Mose udi ubanda ku mukuna bua kuyikila ne Nzambi, udi ubala basana bobo bakabatendelela nzambi mikuabo. Kanyinganyinga ka Yehowa kakadiku bulelela, kadi bua milombo ya Mose, Nzambi wakumvuila Mose, wakamuambila meme nenulombole. Nunku tshiena musue kuya ntuku akaneku, ndi mpingana anu munya mu tshiena-bualu musangu mu bualu bua mayisha anyi matuku andi ngamba bua ne ndi ndonda bua malu adi apita kuetu ku Congo. Bikondo bionso bia kushala kunyima tudi bamona mushindu udi muana wa muena Congo kubuela mu kabutu ne bakadi balombola bamuenekana kabakadi mene ne ditshina dia Nzambi munda mua bualu bua kushipa kua bungi ne mashi a bantu. Kadi muana wa muntu pakuangate bukalenge, tutumubikile ne muana wa muntu bualu bua muntu utudi bamanye bimpe, muanetu udi ubikila Nzambi ne biwikale wewe kuyi uye netu mu luendu etu katuena mua kukokesha. Tutangilayi malu onso adi amueneka katshia Mukalenge wetu angata bukalenge to ne katataka. Badi nditabuja bana ba Nzambi badi bamanye ne mpala wa Nzambi udi netu. Mpala wa Nzambi udi nandi, udi umulombola. Nunku diyi edi nakusua kudiangata bua kuibanyangana nenu bua kuamba ne bana betu bena Kongo miaba yonso tutuikalangana Katuena mua kuenza bualu bikala mpala wa Nzambi kena netu. Katuenji bualu katuyi banji kukeba mpala wandi, bualu bua yeye udi utulombola mu malu onso. Nansha mu malu atu tumona mpindieu mu tshikondo etshi, mona mushindu udi matunga makuabo padibu benza malu abu a masungula, kuena umona ku bantu bakuabu baye bua kubatatshisha, kadi badi balua bualu bua badi bakeba batupesha bantu batudi katuyi tuetu basue bua batulombole bu bakalenge. Kadi yeye muambe bimpe ne, wambile bana ba Isalele ne, kanusungudi muntu muenyi bua kuikala mulombodi wenu. Ndime ne bana ba Nzambi nebakuate diyi adi bikole munda mua mitshima yabu. Nunku mu bikondo ebi badi batuluisha mu mishindu mishilashilangane. Nunku ndi mpingana ne diyi edi bu mubelu kudi muana wa muena Kongo yonso bua ne kumpala kua malu onso tukeba anu mpala wa Nzambi. Nangananga katataka mu bikondo ebi bia masungula, ba bungi badi basue kuikala bu bakuidi, ba depute ni provincial ni nationaux. Kebayi mpala wa Nzambi, bualu bua Nzambi ngudi usungula bantu. Kanuyi kukeba mpala ya nzambi mikuabo, bualu bua nuakuela mpala yenu. Kebayi mpala wa Nzambi mu malu onso. Bikala muntu Nzambi wakumana kufunda dina diebe ne wewe udi musungudibue, ne usungudibue, bualu bua kakuena muntu udi mua kushintulula tshidi disua dia Nzambi. Kebayi mpala wa Nzambi. Mpala wa Nzambi udi netu bualu bua tangila mua mushindu utuakupita lutatu lua bikondo bionso ebi. Baluisha Mukalenge wetu, batuluishe ne tuetu. Kadi mpala wa Nzambi udi munkatshi muetu. Endi dituakadi nadi. Je disais ceci. Moïse demande au Seigneur d'accompagner Israël dans sa marche vers le pays promis. La présence d'un ange ne suffit pas. Avant la crise du veau d'or, Dieu habitait parmi son peuple. Le Seigneur lui-même dirigeait les siens. Le Seigneur se laisse attendrir et promet de nouveau à Moïse qu'il le guidera. Cette présence du Seigneur avec son peuple distingue Israël des autres nations. Même analogie avec euh, Félix Antoine Tshisekedi, notre président. Le message clé, cherchons toujours la présence de Dieu pour gagner la guerre qui nous a été imposée par la communauté internationale, par le truchement du Rwanda. Cherchons toujours la face du Seigneur et nous gagnerons la bataille car la présence de Dieu est parmi nous. Mpala wa Nzambi udi munkatshi muetu. Mu malu onso tudifilayi kudi Nzambi mu milombu yetu, tushiye Mukalenge wetu, tushiye masalayi etu ne bambi ba Nzambi ne bonso badi balombola ditunga ba minyampala, tubateka munda mua tshianza tshia Nzambi. Endi ditui nadi didi muntu yonso mua kukuata dia ne, mpala wa Nzambi udi netu. Kadi tshiena bualu ntshia ne, mu malu onso atudi tuenza tukeba mpala wa Nzambi. Diyi edi ditukuatshishe, dinusankishe. Mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe bualu bua udi Nzambi muimpe. Buimpe buebe mbualu bua udi umvua kulomba kuetu mu bikondo bionso. Tuasakidila bualu udi utuyisha, utupesha tshilejilu tshimpe tshia Mose ulombola bena Isalele. Meji ende akalua muntu mua mutshima bua ne kena mua kubalombola bikala wewe kuena nabu. Wakakuambila ne wewe nkayebe utulombole, katuena basue ututumina muanjelo, kadi anu wewe Nzambi wikale netu. Nzambi wewe wakitabuja. Nunku bu muudi udi Nzambi kuyi ukudimuka, wewe ngudi usungula bantu bebe mu bisamba bionso, wakutusunguila mukalenge wetu Felix. Yeye kabidi wakulua kuudi wamba bua ne wewe nkayebe utulombola, wewe nkayebe wangata nkuasa. Bualu buikala kuyi netu katuena mua kuenza bualu. Nunku tutshitulua kuudi bua kukuvuluija kabidi ne wewe wikale netu, bualu bua tshikondo etshi tshiakulu tshikondo tshikole tshidi mvita ituka ku esete. Bakuabu matunga makuabu adi akuma mutshima ku bubanji buetu, badi balonda mukalenge wetu bua ne misangu mikuabo banyenga muoyo wandi. Kayandi kebe Nzambi wetu, wewe ngua kuamba ne kakuena muntu udi mua kunyenga muoyo wa muntu mulama munda mua tshianza tshia meme Nzambi. Nyeye au tutu muteke munda mua tshianza tshiebe. Wewe wakutupesha mukalenge udi bantu bonso basu. Nunku Nzambi wetu umupe lungenyi ne meji alombola bantu bebe. Ne minyampala yonso idi wenza nayi mudimu nansha bakuidi batutubikila ne badepite Nzambi wetu. Bulelela mbantu badi mua kutupakana kadi ubapa lungenyi ne meji bua bobo bakuenzela mudimu mu matuku atshidi mabashadile masungula kayi manji kulua. Tutushiya babedi badi mu mpitadi batumikemu munda mua tshianza tshiebe. Tutushiya bana ba nshi ne bantu banunu munda mua tshianza tshiebe ne bakaji ba mu lufuila. Tudi tushiya bakaji ba mu lufuila munda mua tshianza tshiebe Nzambi wetu bua wewe ubalame. Ikala Nzambi wabu, tuetu tuikale bana bebe ne bana betu balela munda ne bambi ba Nzambi badi bamba diyi diebe. Mukalenge wetu, wewe ukangule meji abu bua ne bayishi bulelela bua mu tshikondo etshi, bualu bua masanka adi muinshi mua diulu ne diba mu diulu kamuena biakudia, kamuena biakunua, kamuena bakaji, kamuena balume. Nunku Tatu wetu, bua bualu ebu masanka wakutupa nawu muinshi mua diulu ne bubanji bua tuetu tusanke ne bubanji buetu tuende ntunku mu buloba buetu. Tuakumvua Mukalenge wetu wamba diyi, Nzambi wetu, tutukulomba bua tutukebe dipanda dia bubanji buetu, independance economique. Nunku Tatu, umuluangene mvita, utuluangene mvita. Tutukulomba nunku Tatu wetu kuikule, tumulombele ba mu nzubu muende bonso, ikala Nzambi wabu. Itabujaku dibenesha dietu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka ditamba bunene kanuyi ne tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Tushilayi malu onso mu bianza bia Nzambi, bualu bua yeye udi mulami wetu. Dibue, dibue dianyi undame. Mutshima kukankinasha udi ne mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole. O Nzambi, Nzambi kuikule to. O Nzambi, Nzambi kundekedi to. Dibue dia undame. Yesu ane. Dibue.